Þetta er Kristín. Já. Er þetta ekki Kristín? Já. Ok, og þetta er Elí. Nei, þetta er mamma. Mamma þín eða mamma mín? Nei. Mamma þín? Já. Ok. Þetta er Vignir. Þetta er pabbi. Pabbi þinn? Já. Ok. Ok, þetta er afi. Þetta er Elí. Er þetta Elí? Já. Það er eitthvað miskinningur í gangi. Þetta er, hvað er í gangi? Hvað er í gangi hérna eiginlega? Ég skil þetta ekki. Jæja, við skulum að fara að borða. Já. Hello. Með Svavari, Ásu og Guðnýju. Þetta er mamma og mikil og gitti. Okay.